Leiz-baaix hmz wuov hnoi, maaih dauh Yu^ndie Saengv, Aa^li^maa^tie Mungv nyei mienh, mbuox heuc Yosepv. Ninh se kuv mienh, gan longx Tin-Hungh nyei leiz, yaac zoux dauh gunv sic mienh. Ninh buatc wuov deix mienh zoux nyei sic za'gengh maiv horpc. Ninh ziouc gan Bilaatv tov Yesu nyei sei dorh mingh biopv yiem norm la'bieiv-kuotv. Tov zuiz oc. Yie mbuo caux jienv daaih fungx Ziouv nyei sei. Mv benx haaix nyungc. Bieqc duqv nyei. Oix taux Dingh Gong Hnoi aqv.